Kei te whakawhiti atu te kapa haupoi wāhine o Aotearoa ki tāwāhi ki te whakatikatika i a rātou anō mō te Taumāhekeheke o te Ao. Tokowaru ngā uri Māori o te kapa, tokorua o rātou he tuakana teina, me te aha e kore pea te tangata e whakatau he toto Māori ō rāua. He kiritea tō rāua āhua, engari he toto Māori o ngā tuahine Harrison. Me and Lottie belong to the Ngāpuhi tribe and we were born up in Whangarei. Charlotte was born in Palmerston North but we, we grew up in Whangarei and yeah, yeah. From mum's side? It's, it's from my, our mum's side of the, the family. Kei te haere a Charlotte rāua ko Sam Harrison ki tō rāua taumāhekeheke o te ao tuatahi me te kapa haupoi o Aotearoa. We're definitely not going there just to compete, we want to go there and really put a stamp on the world stage and hopefully come away with a medal. Ko Charlotte te mātāmua o ngā tuahine tokotoru. Nāna i whāki atu ki te Rōpū Haupoi Māori o Te Tai Tokerau, he whakapapa Māori tōna, engari auare ake, ko wai hoki ka mōhio. When I first played for the Northland Māori team, we had to get a few papers and bits and pieces together, some proof. I don't think they believed us. But no, mum, mum managed to get it off her, off her dad. So yeah, we've got, we've got proof if we need it. But yeah. I tua atu i a rāua ko te kāpene a Kayla Sharland he uri nō Rangitāne. Ka mutu tokorima atu ngā Māori o te kapa. Ko Melody Cooper, rātou ko Gemma Flynn, ko Crystal Forgesson, ko Katie Glynn, Ko Alana Millington. Hei tā te Rōpū Haupoi Māori, katoa rātou kua tākaro i roto i ngā tonamana Māori. And I suppose apart from maybe Melody Cooper and Kayla Sharland who you know have the the visual appearances of being Māori, all the rest of them are very fair but they do whakapapa strongly from from their different rohe. Kua wehe atu te kapa ki Tiamani, ka whakataetae atu ki a Belgium, Āwherika ki te Tonga me Tiamani. E toru hoki ngā tukinga whakamahana. He mea nui hei tā te kāpene kia pakari rawa atu te kapa mō te tino o ngā whakataetae. Australia first up and then South Africa who are no easy beats so it's going to be pretty tough but if we turn up, prepare well and and be determined to put everything out there then we're in with a chance. Kāore kore mā ngā pukenga Māori rātou e hāpai ake. Irina Smith.